Tua hi leh ei Catholic pawlpite i upna bulpi le Topa Jesu i hong vaikhak ahi biakpiakna tawh kisai tawmkhat i vanzatte kikum nuam hi hang. Tua manin ah nidang khangluite in ah biakpiakna bawl uh ciangin ah amau vanzat khempeuh in ah a khiatna na na neih mah bangin Catholic pawlpite i biakpiakna vanzatte in zong ama mun ciatciat ah ama i deihna le a khiatna a nei vive ahi hi. Tua manin ah Missa biakpiakna i bawl tak ciangin ah, phungyipa in ah a ut peuhpeuh silh ziauziau in ah, a ut bangin ah om ziau thei lo a, biakpiakna puante, biakpiakna vante tawh a siangtho takin biakpiakna kipia hi. Tuni in ah hih tengah biakpiakna vante ahi a masa in ah Missa kibawl ding ciangin ah Topa in ah kawnggak gak ding a, tua kawnggak a gakna in ah bang a deihna hiam cih leh, singlamteh tungah sihna a thuak ma in ah migilote in ah amah bawlsia in khau tawh satin, khau tawh henin a velhnate, haksat gentheihna a thuaknate hong lak hi. Tua khit ciangin ah hih kawnggak i cih tak ciangin ah, Topate in ah Pasian nasem dingin ah amah kipiakhia in ah a kigingsa in om hi. Leitung deihna teng khempeuh gakcip in ah Pasian deihna bangin ah nuntak nading, Pasian nasep nading cih deihna hong lak hi. Kawnggak a gak khit tak ciangin ah stole ci-in ah ngawngawh ngop ding hi. Tua ngawngawh in ah, Topa Jesu a kibawlsiat lai in ah migilote in ah amah a mawhsakna, amah a zahpona lim zong a lak banah hih stole i cih in ah, Topate phung siampite a dingin ah aana neihna hong lak hi. Aana tawh Pasian piak aana siampi za, siampi aana tawh biakpiakna pia hi cih lim le mel hong. Stole ngawngawh hong awh khit tak ciangin ah chasuble ci-in ah, a tung penpen ah puantualpi hong silh hi. Hih puantualpi pen bang a deihna hiam cih tak ciangin ah Topa Jesu Judah mite kumpipa hi ci-in ah Herod kumpipa in ah, a bawlsiatna, a ciamnuihna, a zahkona lim lak hi. Amah i a anga a kisuai ahi singlamteh limte ahi zongin, a mai-a Tonu limte ahi zongin ah, tuate i et tak ciangin ah Topa Jesu in ah gimna thuakin singlamteh pua in ah eite a dingin ah gupkhiatna hong pia hi. Haksat gentheihna le lungkham sinkhamnate thuak in ah leitung mite a dingin ah, hong kipiakkhiatna Calvary mual tungah amah mah biakna hong kipiakna lim hong lak hi. Tua bek tham lo in ah hih a tung pen ah a silh ahi puantualpi chasuble i et tak ciangin ah bang mu i hiam cih leh hih banga Herod kumpipa in ah zahkona bawlsiatnate lim a lah mah bangin hih in ah siampipa in ah leitung mite i mawhnate lakhia in, leitung mite i mawhnate pua in, ei mimal khat ciat i mawhnate hangin ah aman zong Topa Jesu mah bangin ah haksatna gentheihnate thuak in ah biakpiakna hong pia hi cihna zong eite hong musak hi. Hai le tu in ah Missa biakpiakna sunga Pasian tau kizep dan hi ta leh, Missa biakpiakna sunga Topate i silh Missa puante i a kalate a khiatna tawmkhat kikum nuam hang. Masa pen in ah tua ka silh hih Missa puan a eng pen a khiatna in ah bang hiam cih leh lametna i, pusa mate lametna neihna i bangci dia lim hong lak hi. Diakdiak in ah hih pen bang hun ah kisilh hiam cih leh, hua hun ahi lo, Advent hun ahi lo, Christmas hun ahi lo, hun nautang i cih nipi kal sialsial in ah Missa biakpiakna bawl tak ciangin ah hih a eng kisilh hi. Tua pen a ciang, a hun tan, a ciangtanna en le hang pen, Christmas khit mipil thumte pawi ni Epiphany ci-in ah tua ni khit tak ciangin ah hun nautang kipan in ah tua panin ah kisilh toto in, tua ciangin ah hua hun lut ma hong kisilh hi. Tua khit tak ciangin ah hua hun lut tak khit tak ciangin ah a dang khat kisilh in ah hua hun bei, Pentecost nipi ni khit tak ciangin ah zong Adventu nipi lut ma tua kikalsuk in ah hih puan a eng pen kisilh hi. A khiatna in ah lametna tawh a nungtate hi hang cih leh hih hun nautang hun, Adventu hi lo, Christmas hun hi lo, hua hun sung hi lo cih lahna ahi hi hang pen. Missa puan a kang i cih pen bang hun in a kisil hiam cih leh a masa penpen in ah, Tonu Maria i pawi ni, i nu Tonu Maria i pawi ni, August kha 15 ni, Tonu vantung a kilak toh pawi. December kha ni 8 ni, mawhcingna nei lo Tonu pawi. September kha in ah Tonu suah ni pawi, ci bangin ah Tonu pawi ni tak ciangin ah hih Missa puan a kangte kisil hi. Bek tham lo in ah September kha 29, 30, 29 ni ci mai ni mate. Vantungmi Gabriel, Mikael, Raphael te ci vantungmite pawi ni tak ciangin ah dong hih Missa puan a kang kisil hi. Bek tham lo in ah mi siangthote pawi ni, pawipi lo in ah mi siangtho, ei Khristiante mah i kituisawmna min i kipiak, i kivawh mi siangthote pawi ni. Biakna hanga sihna a thuak lo, hih leitung nuntakna sungah Pasian deihna tawh kalsuan in ah mi siangtho a suak mi siangthote pawi ni tak ciangin ah zong hih puan a kang pen kisil hi. A khiatna in ah a kang ci tak ciangin ah sianthona, Pasian mai-ah a siangthote, tak ciangin ah Pasian i minphatna, bek tham lo in ah Pasian i thu sungah nopsakna, thangahna hi ci-in ah hih puan kang in ah a khiatna nei. Tua khit tak ciangin ah hih a san leuleu tak ciangin ah a khiatna in ah a san ci tak ciangin ah thahatna, Pasian a dingin ah hangsanna. Tua pen pawlpi in ah bang hun in ah sil hiam cih leh nungzuipite i pawi ni, a diakdiak in ah Topa Jesu pawlpi hangin ah, a upna hangin ah sihna a thuak, sisan luang a hong nusiate dama aza ni, Mangpau in ah martyrs kici hi. Tuate i pawi ni tak ciangin ah kisil hi. Hih a san a kisil ni tak ciangin ah nidang Missa mawngmawngte tawh kibang lo in ah pawi lianpi ni hi pah in ah tua ni ah a kibawl Missa biakpiakna sungah i pawi bawlna tungtawn in ah ei thuzuite in ah tuni a i pawi bawl, mi siangthote i pawi, nungzuipite i pawina, pawi bawlna hangin eite zong amau bangin ah hangsan in upna sungah picing in ah Pasian a ding, pawlpi a dingin ah i nuntakna piakhia ni ci-in ah tha kipiakna hi a san kisil hi. Tua pen a diakdiak in ah bang pawi ni teh kisil hiam cih leh Kha Siangtho Pasian i hong kum ni, Pentecost pawi ni in ah kisil hi. Tua khit tak ciangin ah September kha 14 ni mate, singlamteh kuazawh ni pawi ci-in ah tua ni in ah kisil a. Tua khit tak ciangin ah den a i gen mah bangin ah dama aza ni i cih upna hangin, pawlpi hangin ah sisan luang a nuntakna piakhia nungzuipite, mi siangthote pawi ni in ah hih puan san kisil hi. Tua khit tak ciangin ah hih puan manta ci yawng i cih mate, khaya yawng. Hih pen bang hun in ah kisil hiam cih leh Adventu hun le hua hun sungin ah kisil hi. A khiatna in ah bang hiam cih leh kisikkikna le pumpi kidekna hun hong tung ta hi cihna ahi. Tua bangin ah Adventu hun i cih tak ciangin ah lungdam bawl Christmas, naungek Jesu hong suahna pawi, kicing tak siangtho tak a i bawl theih nading a hong nawngkaisak, i thanemna, i kicin lohna, i mawhnate tuni a kipan in ah kisikin pumpi kidekna tawh hih pawi lianpi i kham zawh nadingin ah, Adventu hun i neih sungin ah hih bangin ah puan manta ci yawng a cih khaya yawng kisil hi. A khiatna in ah gen mah bangin ah kisikkikna le pumpi kidekna. Tua mah bangin ah Paska hun pawipi, Jesu hong thawhkikna, thawhkik pawi i bawl theih nadingin ah zong hua hun sung ci-in ah ni 40 sungin ah zong hih puan kisil hi. Tua zong bang hiam cih leh hih thawhkik pawi Paska thupha, Paska thuthukte limtaka sanga Pasian thupha tawh i kalsuan to zawh nading cih i kigin nadingin ah hua hun sungin ah zong hih manta ci yawng a cih khaya yawng puan kisil in ah i mawhna, i khialhnate panin ah kihemkhia in ah kisikkik in pumpi kideknate tawh hih hua hun sungin ah thu ngen ni, la sa ni, kikhawm ni, Sacramentute sang ni, Pasian kammalte lungngai ni, Missa biakpiakna sung kihel in ah Topa Jesu i si le sa tawh tha kipia ni ci-in ah, deihna tawh Adventu hun le hua hun sungin ah hih manta ci yawng a cih khaya yawng puan, Missa puante kisil in ah Missa biakpiaknate kibawl hi. Tua leh den a i muhsa teng khempeuh pen Missa biakpiakna kibawl ma in ah kiginna hi in ah, Missa biakpiakna taktak i kipat tak ciangin ah Pasian dau, hih pen i Pasian dau in ah, biakinn sungah Pasian dau in ngaihsun liang in ah Pasian dau ah khuaimei hong kivak masa hi. Hih khuaimei in ah Topa Jesu leitung i khuavak hi ci-a, eite khuavak hong lakpa hi cihna zong a khiatna hong lak hi. Tua khit ciangin ah Topa Jesu a tuang singlamteh, hih puan tungah puan kang tungah kikoih hi. Topa Jesu gumpa tanpa hi cihna hong lak hi. Tua khit ciangin ah hih puan kang pen sabuai tungah kipai in ah, hih puan kang pen Mangpau in ah corporal kici in Topa Jesu han ah a kivui lai in ah a luang kitunna puan lim lana ahi hi. Bang hangin ah a kang kizang hiam cih leh a siangtho ahih manin ah puan a kang kizang in ah, tua a kang tungah a siangtho Topa Jesu si le sa te biakpiakna in kibawl ding ahih manin ah, tua a siangtho vante pen a kiat a le zong nin lo in ah, a siangtho puan tungah, puan pang tungah kia ding a, tua pen kitawmin kisiangsak in ah, kipai lo in ah kinetum hi. Tua ahih manin ah hih corporal ci-in ah Topa Jesu luangtumna lim lana le a kang ahi Topa Jesu i thawhkikna limte lana in ah puan kang kizang hi. Tua khit ciangin ah, hih pen chalice kici in ah, chalice a cihna in ah Topa Jesu in ah eite a dingin ah, hong gupna Calvary mual panin ah a sisan tawh hong gupna, gupna hai lim lana hi. Topa Jesu si a suak ding lenggahzu pen hih sungah kithun in ah, tua in ah Topa Jesu hong gupna thu hong lak hi. Tua khit ciangin ah hih pen paten ci-in ah Topa Jesu i siangtho pumpi a suak ding khomun pen biakna i piak tak ciangin ah hih tungah kikoih in ah, tua tung panin ah hih pen apna thungetna kinei hi. Tua apna thungetna tungtawn in ah hih khomun pen Kha Siangtho vangliatna tawh Topa Jesu i sa hong suak hi. Tua khit ciangin ah hih lenggahzu pen apna i neih tak ciangin ah Topa Jesu i sisan hong suak hi. Tua manin ah hih pen ciborium kici in ah, siangtho pumpi a neute mipite piak ding siangtho pumpite pen hihte sungah kiguang in ah Missa biakpiakna man a siangtho pumpi hawm hun tak ciangin ah hihte pen mipi a dingin ah kihawm hi. Hih pen Mangte in ah Pall ci-in ah, PAL hi in ah, Topa Jesu a kivui lai in ah, a han a kidalna lim lana hi. Hih tawh, Topa Jesu sisan a suak ding lenggahzu pen hih gupna hai sungah kithun in ah, apna kineih khit ciangin ah hih tawh kisin sese hi. Tua in ah Topa Jesu a sih lai in ah han sungah, suang tumpi tawh a han tua kisin hi cih lim lana hi. Tua khit ciangin ah, hih tengah lenggahzu, lenggah tui kithunna palen le hih tengah tui kithunna palen om in ah, biakpiakna kipiak tak ciangin ah lenggahzu le tui gawm in ah, tua khit ciangin ah Topa in ah, siampipa in ah a khut pen tui tawh sawp hi. Mawhna khialhna khempeuh panin ah hong maisak inla, a siangtho biakpiakna hong suaksak in ci-in ah Pasian kiangah ki-ap in ah thungetna hi. Tua manin ah i biakpiaknate tu-in ah i Catholic pawlpi ngeina dan a biakpiaknate a banban in ah en to ni. Tu-in ah siampipa pen Pasian tau mai-ah hong lut tak ciangin ah mipite dingin ah, tungtum lasakna kinei hi. Tua lasak laitakin ah siampipa hong lut in ah Pasian tau pen hong nam masa ding hi. Pasian tau a namna in ah, hih Pasian tau tungah biakinn a kilamna in ah Pasian tau tungah mi siangthote gu le tang a siangthote kikoih in ah, tua siangthote namna ahih banah Pasian tau a siangtho mun ahih manin ah zahtakna piakna in ah namna ahi hi. Tua hong nampih tak ciangin ah siampipa pen biakpiakna pia dingin ah hong kipan ta ding hi. A masa penpen in ah, biakpiakna a pan nadingin ah Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh ci-in ah singlamteh ciaptehna hong bawl ding a, tua khit ciangin ah mipite, Topa Pasian note tawh hong khawm ta hen ci-in ah, note ci-in ah mipite nang tawh om ta hen ci-in ah hong dawng kik ding hi. Tua khit ciangin ah siampipa in ah mipite note ci-in ah Topa Pasian note tawh hong khawm ta hen ci-in ah, Pasian thupha a piak khit tak ciangin ah amah in ah i mawhnate kimaisak in ah biakpiakna sungah i mawhnate kisikin limcitak le siangtho taka biakpiakna i piak theih nadingin ah, pawlpi mite a kikhawm thuzui mimal khat ciatte amah in ah mawhnate kisik kik nadingin ah hong hanthawn ding hi. Banah biakpiakna piak nadingin ah siangtho taka biakpiakna i piak theih nadingin ah mipite hong sam in ah, siangtho taka i kawlkhop a i mawhnate kisik ciat ni ci-in ah hong sak khit ciangin mipite in ah i mawhnate lungngai in ah kisik in ah, Pasian kiangah mawh maisanna ngenna, thungetna kingen ding hi. U le naute aw, hih Missa biakpiakna pen siangtho takin i bawlkhawm theih nadingin i mawhnate kisik ciat ni. Vanglian Topa Pasian le u le naute mai-ah ka lungsim le ka kam tawh, ka gamtatna le ka gamtat lohna tawh tamveipi mawhkhial kha ka hih manin ka mawhna kong sut hi. Ka mawhna hi, ka mawhna hi, ka mawhna lianpi mahmah hi. Tua ahih manin kei a dingin thu nung na sang dingun Siangtho Nungak Maria, vantung mite, mi siangtho khempeuh le u le naute tungah kong thum hi. Siampipa in ah mi siangthote, vantung mite, Tonu Maria-te tawh kipawl in ah Pa Pasian kiangah mawhna kimaisak nading thumna hong neih khit tak ciangin ah mipite a dingin ah Pa Pasian kiang pan thupha a ngah theih nadingin thungetsakna hong zom lai ding hi. Vanglian Topa Pasian in eite hong hehpih hen la, i mawhnate hong maisak hi teh, tawntung nuntak nopsakna hong pia ta hen. Amen. Topa Pasian hong hehpih ta in. Topa Pasian hong hehpih ta in. Khristu Topa hong hehpih ta in. Khristu Topa hong hehpih ta in. Topa Pasian hong hehpih ta in. Topa Pasian hong hehpih ta in. Siampipa in ah tua bangin ah Topa Pasian i hehpihna hong nget khit tak ciangin ah kipat thungetna, apna thungetna hong ngen ding a, tua hong nget khit tak ciangin ah mipite kitu in ah Lai Siangtho simna hun hong kizom suak ding hi. Thungen ni. God of love and mercy, help us to follow the example of Mary, always ready to do your will. At the message of an angel, she welcomed your eternal Son and filled with the light of your Spirit, she became the temple of your Word, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Tua ahih manin ah siampipa in ah hih thungetna, apna thungetna hong neih khit tak ciangin ah mipite kitu in ah Lai Siangtho simna kinei hi. Lai Siangtho sim tak ciangin ah, Catholic pawlpi in ah pawlpi thuhilhna tawh kizui in ah Missa kibawl simin Lai Siangtho bu thum sung panin ah kisim hamtang hi. A masa penpen in ah Thuciam Lui sung panin ah kisim in ah, a nihna ah Salan Lai Siangtho sung pan kisim in, a thumna pen, Lungdamna Lai Siangtho Mate, Marku, Luka, Johan sung panin ah kisim hi. Ni khat in ah biakpiakna kibawl sim in ah Catholic pawlpite in ah Lai Siangtho mun thum kisim hamtang a, tua pen ei deihna peuhpeuh kisim ziau a, i ut peuh kigen hi lo in ah, pawlpi in ah ei biakpiakna tawh kizui in ah a kituak ding Lai Siangtho munte hong gelsak in ah tua tawh kizui a a kisim ahi hi. Nipi ni le Pawipi nite in ah Lai Siangtho masa Salan, Lai Siangtho nihna khit tak ciangin ah Lungdamna Lai Siangtho kisim a, a tawm pen Lai Siangtho bu li sung pan kisim hi. Tua manin ah Catholic pawlpite in ah Lai Siangtho thupisak mahmah in ah Lai Siangtho i manphatna tel mahmah ahih manin biakpiakna i bawl sim in ah Lai Siangtho bu thum ahih kei leh Nipi ni, Pawipi nite in ah bu li kisim a, tua i sim khit tak ciangin ah, siampipa in ah Pasian kammal tawh hanthotna hong nei in ah, tua hanthotna a man khit tak ciangin ah biakpiaknate kizom to pan hi. Tua manin ah tua kipan Lai Siangtho sim a, siampipa in ah hanthotna hong piak dong tua sung teng pen Missa biakpiakna i a khen a masa kici hi. Tu in ah siampipa in ah a khen khatna biakpiakna a man khit tak ciangin ah a khen nihna khomun le lenggah zu tawh biakpiakna hong zom ding hi. A masa penpen in ah, paten a kici hih haineu tungah khomun siampipa in ah hong guang ding a, tua khomun pen Pasian kiangah apna hong nei ding hi. Tua khit ciangin ah symbolium a kici Siangtho Pumpi a neute mipite a dingin ah a koih nading sungah zong Siangtho Pumpi hawm hun ciangah hawm ding Siangtho Pumpite hong koih in ah tua teng khempeuh Pa Pasian kiangah apna hong nei hi. Tua a apna thute in ah van le lei Topa Pasian aw, nang tungah thupha a om hi. A thu panin ah mihingte nasepna le leitang pan a piang nong cih piak khomun pen kote a dingin nuntakna khomun a suah nangin kong ap uh hi, ci-in ah amah in Pa Pasian kiangah apna hong nei hi. Tua khit ciangin ah siampipa in ah khomun apna hong neih khit tak ciangin ah lenggah zung lai-in lungdamna hai sungah a sul khit ciangin tua lenggah zu le tui hong hel a, tua in ah Topa Jesu singlamteh tunga a pangpi a kidawh laitakin ah sisan le tui hong luangkhia in, tua tawh eite a dingin ah nuntakna hong piakna, kha nuntakna hong piakna, gupkhiatna hong piakna thu lahna ahi hi. Lenggah zu le tui hong dawng khit ciangin ah siampipa in ah Pa Pasian kiangah apna hong nei hi. Apna hong neih ciangin ah bang thu ngen hiam cih leh, van le lei Topa Pasian aw, na tungah thupha a om hi. A thu panin mihingte nasepna le lenggah gui pana a piang lungcip piak hih lenggah zu pen kote a ding nuntakna tui a suah nangin kong ap uh hi, ci-in ah Pa Pasian kiangah apna hong nei hi. Khomun le lenggah zu apna hong neih khit ciangin ah siampipa in ah a khutte sawp hi. Tua a khut a sawp tak ciangin ah a khut sawpna a deihna in ah bang hiam cih leh, Topa aw, ka mawhna le ka khialhna panin ah hong silsiang kiukiu inla, ka mawhna panin hong siangsak in, ci-in Pa Pasian kiangah thu ngen kawm hi. Tua thungetna in ah a biakpiakna pen Pa Pasian in hong sanga hong siangthosak nangin, mihingte hoihna, mihingte manphatna hang hi loin, ama hong itna tawh i mawhnate hong maisak a, i biakpiakna hong san nangin, siampipa in ah mipite khempeuh a dingin amah mahmah Pasian kiangah thuma a thungen ahi hi. Siampipa in ah mipite kiang lam ngai in ah, u le naute aw, vanglian Pa Pasian in i biakna pen lungkim takin hong san nangin thu na ngen un, ci-in ah mipite kiangah a gen khit tak ciangin ah mipite in ah ama min phat nading ahi zongin, ama siangtho pawlpi le eite phattuam nading ahi zongin, na khut sung pana i biakpiakna Topa Pasian in hong sang ta hen, ci-in ah thu ngen in ah mipite kiding ding a, tua khit ciangin ah siampipa in ah thungetnate hong zom to hi. Tua bangin mipite hong ding khit tak ciangin ah apna thungetna siampipa in ah hih bangin ah hong nei hi. Lord, accept this sacrificial gift. May the Eucharist we share bring us to eternal life. We seek in faith and hope. Grant this through Christ our Lord. Amen. Tua bangin ah siampipa in ah apna hong neih khit tak ciangin ah mipite tungah Topa Pasian i thupha hong tun theih nadingin mipite tawh thupha piakna le thungetna hong nei khawm hi. Topa Pasian in note tawh om khawm ta hen. Nang tawh zong om ta hen. Topa Pasian na lungngai un. Ka lungngai mah uh hi. Topa Pasian tungah lungdam thuk ni. Lungdam thuk ding kul mah hi. Tua khit ciangin siampipa in ah biakpiakna thungetnate hong zomin, tua teng khempeuh hong man khit tak ciangin hih letsong le hih biakna vante Pa Pasian tungah apna hong nei hi. Tua apnate hong neih khit tak ciangin ah a tawpna ah mipite zong Pa Pasian min phatin ah, siangtho hi, siangtho hi, siangtho hi, van le lei a piangsak Pa Pasian in ah minthanna tawh kidim hi, ci-in ah siangtho, siangtho ci-a la i sakna hong sa hi. Tua manin ah bang hangin ah siangtho hi, siangtho hi, siangtho hi ci-in ah thumvei kigen hiam cih leh, nidangin ah Hebrew le Aramaic laite ah Manglai a superlative a kici, a siangtho pen cih kammal om lo ahih manin ah siangtho mahmah a cih uh ciangin ah amau thumvei na na gen in ah, holy, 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 sanctus, sanctus, sanctus ci-in ah Latin in ah zong eite in ah la in ah i sa hi. Tua i sak khit tak ciangin ah siampipa in ah biakpiakna pen hih bangin ah hong zom to lai ding hi. Pa Pasian aw, siangthona khempeuhte pumpi na hi a, na siangtho takpi hi. Tua ahih manin hih kong piak uh biakna vante pen Kha Siangtho Pasian upna tawh hong siangsak inla, kote a ding Jesu Khrist si le sa a suah nangin kong thum hi. Siampipa in ah khomun le lenggahzu pen Pa Pasian kiangah ap in ah, kote a dingin ah nangma si le sa a suah nangin kong thum uh hi ci-in khut thupha pia in ah thu a nget tak ciangin ah, Kha Siangtho Pasian i vangliatna le siampipa i amah a ngah ahi a khut sathau tawh kinilh in ah, tua tawh biakna a piaknate hangin ah khomun le lenggahzute pen Topa Jesu i si le sate hong suak ding hi. Topa Jesu in lungkim takin gimna a thuak ma-in khomun la a, lungdam a thuk khit teh, vanglian in a nungzuipite pia a genna panin, hih in note a dingin a kipia ding ka pumpi ahi hi. Na vekpi un la unla ne un. un. Siampipa in ah khomun pen Topa Jesu i sa ahihnate Lai Siangtho mun tungtawn in ah hong gen hi. Siampipa in ah hih pen ka pumpi hi, la un la ne un a cih ciangin ah siampipa i si le sa, siampipa i pumpi hi a cih hi lo zaw in ah Lai Siangtho sunga om Topa Jesu i kammal, Topa Jesu mahmah in ah a gen kammalte hong gen ahi hi. Tua ahih manin ah siampipa pen amah siampi mihing ahi hangin ah hih biakpiakna a piak laitakin Topa Jesu tangmi in ah biakpiakna a pia hi a, Topa Jesu kammal tawh biakpiakna a pia ahi hi. Amah i pilna, amah i siamna le amah i sianthona hang hi zaw lo in ah Topa Jesu i hehpihna thupha a sanna hangin hih siampi zah a ngahna tawh kizui in ah hih biakpiakna pen Topa Pasian in ah hong sang in ah hih khomun ei mihingte i mitmuhna ah khomun in ah mel kilamdanna hong neih loh hangin Kha Siangtho Pasian vangliatna tawh tua thupha, thungetna thupha, Topa Jesu kammal thupha hangin ah hih khomun pen Topa Jesu i sa hong suak ahi hi. Tua khit ciangin ah khomunte apna hong neih khit ciangin siampipa in ah lenggahzu zong tua bangmah in ah apna hong nei leuleu ding hi. Tua mah bangin nitak an a nek khit teh hai zong la a, lungdam a thut khit teh a nungzuipite pia a genna panin, hih in note le mi tampite mawhna kimaisak nadingin a kibua ding a tawntung kiciamna thak a lak ka si ahi hi. Na vekpi un la unla dawn un. Kei nungngaihsut nadingun hih bangin na bawl un. Siampipa in ah Topa Jesu le a nungzuite nitak an nekkhopna a neih laitak uh a, a nungzuite kiangah a gen ahi, nitak, a nunung nitak an nekna ah, hih in ah ka si hi, la unla dawn un. Note le mi tampite i mawhna kimaisak nadingin ah kiciamna thak a lak ka si ahi hi, ci-in ah Lai Siangtho sungah hong genna om mah bangin siampipa in ah Topa Jesu kammal teng tawh thungetna hong neih khit tak ciangin, hih hai pen lamto in mite muhna, pawlpi mite, kikhawm mite muh nadingin ah hong lakto khit ciangin ah, Pasian mai-ah apna a neihnate hong lahna in, puanbak tungah koih kik in ah, tua khit ciangin ah zahtak piakna tawh khukdin in ah hong lukun ding hi. Tua khit ciangin ah siampipa in ah, hih in ah leitung mite i tel zawh loh thuthuk hi. Tua ahih manin ah mi tampi takte in ah Topa Jesu hun lai nangawn ah a tel zawh loh Topa Jesu in ah, hih pen khomun pen ka sa hi, lenggahzu pen ka si hi, la unla ne un, dawn un, ci-a a nungzuipite le mihonpite a vaikhak a gen tak ciangin ah mihonpite lungkia in ah taisan in ah Topa Jesu in a nungzuipite kiang nangawn ah, note zong na taikhia ding uh hiam, ci-a a dotna thute i theih mah bangin, tuni hih biakpiakna in ah thuthuk hi a, mihingte pilna, mihingte siamna tawh a kitel zo lo thu hi. Tua ahih manin ah hih in ah upna thuthuk ahi hi, ci-in ah siampipa in ah mipite theih dingin ah hong tangko hi. Hih in upna thuthuk ahi hi. Siampipa in ah hih in upna thuthuk ahi hi, ci-in hong tangko tak ciangin ah, thuzuite in ah, Topa Jesu aw, nong paikik matengin na sihna le na thawhkikna thu thangsakin ka lak uh hi, ci-in ah mipite in ah zong tua pen hong tangko uh hi. Tua in ah bang a deihna hiam cih leh, ei mi Khristian Topa Jesu thuzuite in ah i upna, Topa Jesu sihna thawhkikna hong tanna thute a tangko tawntungte hi hang, ci-in ah amau zong a tangkona uh hong lakna ahi hi. Tua khit ciangin ah siampipa in ah a biakpiakna sungah thungetnate hong zomto in ah, a masa penpen in ah leitung bup a om Topa Jesu Phusa Catholic pawlpi a dingin ah thungetna hong nei hi. Tua khit ciangin ah hih Catholic thuzui teng khempeuh hong makaih a, eite a dingin ah lam hong lak ahi Topa Jesu nungzui Peter i zaluapa a lianbel siampipa a dingin ah thungetsakna hong nei hi. Tua khit ciangin ah siampipa in ah a thungetnate hong zomto in ah, a sisate a ding ahi zongin, ei a damlaite a ding ahi zongin ah, a kisapna a tuamtuam thupha i kisapte biakna sungah thungetna hong nei hi. Tua teng a man khit tak ciangin ah siampipa in ah khomun le lenggah tuite a kikoihna hai le hih Pathen a kici pagan neu pen hong lamto in ah Pa Pasian minphatna hong nei ding hi. Vanglian Pa Pasian aw, Kha Siangtho Pasian tawh kibangin Khristu hangin Khristu tawh, Khristu sungah zahtakna le minthanna khempeuh a tawntungin nang a ahi hi. Amen. Tua thungetna a man khit tak ciangin siampipa in ah mipite lam nga-in, vantunga om kote Pa aw cih Topa Jesu in ah eite in ah nisim a i nget ding thungetna a ngen dingin ah mipite amah in ah hong sam hi. Topa Jesu in gupna i ngah nading hong hi hong bawlsak thungetna i ngen ngam hi. Vantung thungetna a man khit tak ciangin ah siampipa in ah Topa Jesu i thupha kilemna thuphate i ngah nadingin ah thungetna hih bangin ah hong zomto lai hi. Topa Jesu aw, na nungzuipite kiangah lungnopna le kilemna kong pia hi na cih mah bangin ka mawhnate uh cing loin na siangtho pawlpi upna hong ngaihsun inla, kilemna le kipawlna na deih bangin hong pia in, a nungta tawntung kote hong uk Topa aw. Topa Pasian kilemna in note tawh omkhawm tawntung ta hen. Nang tawh om ta hen. Khat le khat i kilem ding nadingin i mawhnate kimaisak ciat ni. Siampipa in ah Topa Jesu in ah sihna pan a thawhkik khit ciangin kilemna om ta hen, nopsakna om ta hen ci-in a nungzuipite kiangah a piak thupha mipite tungah hong piak khit tak ciangin ah eite in ah i kilemna i lah nadingin ah khat le khat i mawhnate kimaisak ni ci-in ah eite hong sam hi. Tua khit ciangin ah mipite in zong i mawhnate kimaisakna limlahna in ah i lute kikunin, ahih kei leh i khutte kilen in ah kinoset hi hang. Tua khit ciangin ah siampipa in hong zom suak in ah leitung mawhnate hong lakhia Pasian Tuuno aw, kote hong hehpih in cih thungetna hong zom ding hi. Tua tangkona in ah tuiphumpa Johan in ah Topa Jesu hong pai nading thu a tangkona ah amah in ah Topa Jesu pen Pasian Tuuno hi ci-in ah leitung mawhnate hong lakhia Pasian Tuuno en un ci-in ah a tangkona Lai Siangtho sung panin ah pawlpi in ah hih biakpiakna sungah hong zat ahi hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho lui hun sungah, Paikhiatna Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah hih Tuuno, biakpiakna kipia Tuuno in ah eite a dingin ah i mawhnate hong maisak hi ci-in ah zong Lai Siangtho sungah eite in ah i mu hi. Tua bek tham loin ah Johan a lian 1 a neu 29 panin ah i et tak ciangin tuiphumpa Johan in ah leitung mawhnate hong lakhia Pasian Tuuno en un ci-in ah a tangkona kammal mah biakpiakna sungah, Missa biakpiakna sungah eite in ah a zang i hi hi. Tua in ah siampipa in ah tuiphumpa Johan in Jordan gun ah tuiphumna, kisikkikna tuiphumna a bawlna thute, kisikkik nading thu tangkonate eite in ah i nuntakna sungah i zat theih nadingin ah thungetna tawh hong zom hi. Tua laitakin ah eite in ah leitung mawhnate hong lakhia Pasian Tuuno aw, kote hong hehpih in ci-in ah thu ngen in ah i awm beng in ah Pasian kiangah thumnate i nei hi. Leitung mawhnate hong lakhia Pasian Tuuno aw, kote hong hehpih in. Leitung mawhnate hong lakhia Pasian Tuuno aw, kote hong hehpih in. Leitung mawhnate hong lakhia Pasian Tuuno aw, nopsakna hong pia in. Tua laitakin ah siampipa in ah khomun bal nen in ah tua phel nih a suah khit ciangin ah tawm cilik hong bal nen in Topa Jesu si lakah hong hel ding hi. Tua laitakin ah siampipa in ah ama zakhop bekin ah thungetna nei hi. Tua thungetna in ah hih Topa aw, na si le na sa a kigawmna hangin ah ko siangtho pumpi a sang na tate tungah tawntung nopsakna hong pia ta in ci-in ah siampipa in ah ama zakhop in ah thungetna nei hi. Tua khit ciangin ah siampipa in ah khukdin in zahtakna a piak ma-in ama zakhop in ah thungetna dang khat nei lai hi. Tua thungetna in ah Topa Jesu aw, na si le na sa ka sanna in mawhsakna le gimna dan hong tungsak loin nong hehpihna tawh ka pumpi le ka kha ading damna hong ngahsak ta in ci-in ah khukdin kawmin ah thu ngen hi. Tua khit tak ciangin siampipa in ah tuiphumpa Johan i tangkonate Lai Siangtho sungah om mah bangin ah hong tangko ding hi. Tua a tangko laitakin ah khomun le lenggahzu kikoihna hai a khut nih in lamto in siampipa in ah hih bangin ah hong tangko hi. En un, leitung mawhnate hong lakhia Pasian Tuuno en un. Siangtho Tuuno a sangte in thupha a ngah uh hi. Tua khit ciangin a kikhawm thuzuite in ah galkap mangpa in ah a nasempa, cinatna pa dam nadingin Topa Jesu kiangah a va nget laitakin Topa Jesu in, na inn ah hong pai ning a cih ciangin ah galkap bupa in ah, Topa aw, ka inn sungah nong lut dingin kilawm keng. Kam khat bek hong ci peuh lecin, thu hong pia lecin dam ding hi, ci-a upna tak tawh a gen kiknate hih Missa biakpiakna sungah zong eite in ah i zang hi. Tua ahih manin ah siampipa in ah, khomun le lenggahzute lamto in leitung mawhnate lakhia Pasian Tuuno en un, siangtho Tuuno a sangte in thupha a ngah ding uh hi, a cih khit ciangin mipite in ah, Topa aw, ka inn sungah nong lut dingin ka kilawm kei hi, na kam bekin thu hong pia lecin ka kha a dam pah ding hi, ci-in ah eite in ah i dawng kik hi. Tua ciangin siampipa in ah amah mah in ah siangtho pulpit sanna hong nei masa ding hi. Tua in ah khomun amah in ah hong nek kawm in ah hih Topa Jesu pumpi in ah tawntung nuntakna hong pia ta hen, ci-in ah thu ngen in ah Pasian kiang ki-ap in ah amah mah in siangtho pumpi hong sang masa hi. Tua siangtho pumpi hong san khit tak ciangin ah siampipa in ah, lenggahzu zong hai sung panin ah la in ah hong dawn hi. Tua lenggahzu a dawn ma in ah siampipa in ah thungetna, Topa aw, nangma sisan hangin ah, tawntung nuntak nopsakna hong pia ta in, ci-in ah thu ngen hi. Tua khit ciangin siampipa in ah siangtho pumpi hawmna hong nei hi. Siangtho pumpi kihawm tak ciangin ah thuzuite, Pasian tang mai-ah kigual in ah siangtho pumpi kisang hi. Tua ahih manin ah thuzuite kiangah siangtho pumpi a kihawm tak ciangin ah Topa Jesu sa ahi khomun kihawm in ah, lenggahzu Topa Jesu sisan pen kihawm lo hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu sisan sungah, Topa Jesu i pumpi a sa lakah Topa Jesu i sisan zong kihel hi, ci-in ah pawlpi in ah upna kinei hi. Pawlpi a kikhawm khempeuh a dingin ah Topa Jesu sisan a suak ding lenggahzu zong in ah lei in ah thambelpi tawh deihtakin ah bawlin hawm ziahziah ni ci leng a kihawm thei thu hi. Ahi zongin ah siangtho pumpi pen manpha in ah Topa Jesu si le sa ahih manin leilakah a kia a nin bang ding kideih lo hi. Tua ahih manin ah tui i dawn tak ciangin ah i dang panin ah, i kam panin ah a themneng mah i khateh mah kihamtang a, tua khateh a kiatna pen, leilakah a tuk tak ciangin ah eite in ah hih siangtho pumpi panin Topa Jesu sisan zong i dawn tak ciangin ah leilakah hong kiakha zenzen leh vui lakah hong tuk kha leh tua pen siampite in ah hoihtakin ah kheuh siangin ah siampite in ah a nek ding, a siansak ding ahi hi. Topa Jesu sisan pen mihingte i khe tawh i sit gawp, i tut gawp, i sik gawp dingin ah kilawm lo hi. Tua ahih manin ah siangtho pumpi san laitakin hai tawh mipite tungah kipia in kihawmin tua teng panin ah a tak om kha zenzen leh tua pen i sawp siang ding a, teitaka zahtakna tak tawh i siansak ding kisam hi. Siampipa in ah duhta leh duhta kei leh zahtakna lianpi tawh tua teng pen sawp siang a a dawn ding ahi hi. Tua ahih manin ah i pawlpi in ah hong thuhilhna, hih piahtatna teng, hih bang buaina nemnam teng a om loh nadingin ah thuzuite kiangah khomun bek kihawm hi. Ahi zongin, tuisawpna san ni, ahih kei leh kiletthan ni cih khawng, ahih kei leh confirmation ci-in ah Kha Siangtho hanthotna san ni khawng ciangin ah Topa Jesu sisan le, Topa Jesu a sa mahmah gawmkhawm in ah a ni in ah kipia hi. Tua bangin ah ni thupi ni le hun thupite ah kipia hi. Ahi zongin, hih Topa Jesu i sisan pen Topa Jesu sa sungah om hi cih pen eite in ah i phawk dingin ah, i telsiam dingin ah ka deih hi. Nidang lai in ah Venice a Sydney thukhen mangpa in ah Muslimte le, Catholicte khat i buaina thu amah in ah thu hong khensak hi. Tua lai in ah tua Muslim pa in ah ama kiangah leibat tampi a nei thuzui Catholic pa kiangah, nang ka leibat pen tu kha sungin nong loh zawh kei leh na pheisa tawi khat hong atkhiatsak ding hi, na lungkim hiam ci-in ah, tua bangin ah, lungkimna lai bawlsak hi. Tua bawlsak tak ciangin ah tua leibat nei pan zong a leibat loh zo lo in ah bangci peuhmah ding ci-in amah zong dah in ah khasia mahmah in ah tua thukhen mangpa kiangah a va pai tak ciangin ah thukhen mangpa in ah lau kei in, patau kei in, dah kei in, keimah in ah hong vaihawmsak ning ci-in ah, thukhen mangpa in ah hoihtakin ah gensak hi. Tua in ah tua a kiciam ni uh tun tak ciangin ah thukhen mangpa in ah tua Muslim pa kiangah bang gen hiam cih leh, no i kiciamna tawh kizui in ah a ni cing ta ahih manin, aman na sum hong pia zo lo ahih manin ah a sa lakhia in, tua pen no i kiciamna hi. Ahi zongin ah tua na kiciamna uh ah a sa bek hi a, sisan pha lo hi. Tua manin sisan malkhat na taksak zenzen a leh ama kiangah na bawl ding thukhenna pen nang tungah hong tung ding hi, ci-in ah thukhen mangpa in a gen tak ciangin ah, tua Pasian a um lo Muslim pan zong sisan pha lo in ah a sa bangci lak thei ding hiam ci hi. Tua mah bangin ah sisan pha lo in ah sa pen kila tuam thei lo hi. Vok i gawh ciangin ah a saseh lakah zong sisan mah om in ah, gan i gawh ciangin, sisan pen a sa sungah a omna eite in ah i mit ah i muh ahi hi. Tua manin ah Topa Jesu pumpi ahi a sa i san tak ciangin eite in i upna kha le tua i theihna Topa Jesu sa sungah a sisan pha hi cih i upna le i theihna tawh sang peuh lehang a lenggah zu pan a sisan hong piang i san khak loh hangin ah a kicing veve ahi hi. Tua leh siangtho pumpi sanna i man khit tak ciangin ah siampipa pen Pasian tau tungah hong kile kikin siangtho pumpi a cian lai teng khempeuh hoih takin ah hong sawp siang hi. Tua khit tak ciangin ah hih puan tungah a themneng a val a om loh nadingin siampipa in ah zahtakna takpi tawh hoih takin ah zongin ah hoih takin ah kui thiamthiam in ah tua teng khempeuh pen hih hai sungah hong koih in ah a vekin tui tawh in ah hong dawn hi. Bang i deihna hiam cih leh hih pen Topa Jesu i sa ahih manin Topa Jesu sa pen, leizen sungah kia loin leilakah vui lakah guam sungah, ninbuk sungah a tuk loh nadingin ah zahtakna lianpi tawh hihte pen a kikhuat thiamthiam ah a them a val a om loh nading a kibawl ahi hi. Nidangin ah lawmte biakna dangte in ah a bawl loh tak ciangin ah, hih nekkhawmna pawi ci-in ah khua sungah biscuit muk khawng zongin ah, nahtang tui khawng, lenggah tui khawng zongin ah, tuate pawl in ah, a nek val teng khempeuh pen ekbuk sungah sungkha ziau, ei ken ninbuk ah vua ziau in ah, Topa Jesu si le sa dan khat a nekkhawng pawi a bawlnate uh pen zahtakna om het lo in ah, ninbuk sung khawng ah pai uh hi. Catholic pawlpi den ah tua pen kingah lo hi. Tua pen Topa Jesu i sawlkahna, Topa Jesu i zahtak lohna tawh kibang hi. Bang hiam cih leh ama si le ama sa a suak ahi khomun le lenggah zu a themneng nangawn pen nin lakah tu thei lo ding hi. A tutna peuhpeuh munah siampite in ah zahtakna tak tawh hoih takin ah a vek a kaikhawm a, tua teng khempeuh pen mite muhna, mite siktawm, mite i, a khoih gawp a ciamnuih bawl ding a om thei lo dingin ah hoih takin ah sawp siang sitset in ah zahtakna khempeuh tawh tua teng tawh siampipa in ah a vekin ah duh ta le duh ta kei le ama duhna le ama duh lohna tawh kisai loin tua teng khempeuh sawp siangin ah amah in ah a nek tum ahi hi. Tua a sawp laitakin ah siampipa in ah a sawp mawkmawk hi loin ah thungetna nei lai hi. Tua hai a zut laitakin ah Topa Pasian aw, hih thuphate ka sannate hangin ah ka lungsimte hong siangthosak in. Hih nangma si le sate in ah keimah cidamna le thahatna tu-a kipan a tawntungin ah hong pia ta hen ci-in ah siampipa in ah thungetna nei lai hi. Tua teng khempeuh siampipa a man khit tak ciangin ah hih hai le khomun koihna hai le siangtho pumpi koihna patente khempeuh amah in ah hong hem in ah, ama kiangah a gei-a om ahi tua puankang tungah a vekin ah hong koih hi. Tua teng a man khit tak ciangin ah biakpiakna a tawpna hong hi ta hi cih eite in ah i mu thei hi. Tua teng a man khit tak ciangin ah siampipa in ah mipite lam hong na kik in ah, mipite kiangah thu ngen ni ci-in ah, hong sam in, tua khit ciang mipite kiding a tawp thungetna hong nei hi. Tua tawp thungetna a man tak ciangin ah siampipa in ah mipite nuhsinna hong nei in ah, note tawh Pasian om khawm ta hen ci-in ah thupha piakna hong nei in, tua khit ciangin ah, Missa biakpiakna khempeuh a vek a kiman ahi hi. Thungen ni. Lord, watch over the people you nourish with this Eucharist. Lead them to rejoice in true peace. We ask this in the name of Jesus the Lord. Amen. Topa Pasian in note tawh om khawm ta hen. Nang tawh om ta hen. Vanglian Topa Pasian, Pa, Tapa, Kha Siangtho in note thupha hong pia ta hen. Amen. Missa biakpiakna kiman zo hi, lungnuam takin na pai un. Topa Pasian tungah lungdam hi. Siampipa in ah Missa biakpiakna a man khit tak ciangin ah lungdam thungetna hong ngen in ah, tua khit ciangin Topa Pasian note tawh om khawm ta hen ci-in mipite tungah thupha hong pia hi. A tawpna ah siampipa in ah Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh mipite thupha hong piak khit tak ciangin Missa biakpiakna kiman zo hi, lungnuam takin na pai un ci-in ah mipite hong vaikhak hi. Ei a kikhawm mipite in zong Topa Pasian tungah i lungdam hi cin i dawn khit tak ciangin ah, i biakpiaknate a vek a man siang ahi hi. Tua kipanin ah siampipa in ah lungnuam takin na pai un hong ci a, hong sawl tak ciangin ah bang a deihna hiam, eite in ah i ngaihsut ding a, hoih taka, lim taka i lungsim sungah i guan ding thupi ka sa mahmah hi. Tua manin ah hih Missa biakpiakna hun sungah i kihelna hangin Pasian kammalte i za a, Topa Jesu si le sate i nuntakna i kam sung panin ah i pum sungah sangin ah i pumpi hang ding bek hi loin ah i kha dingin ah gupna hong pia Topa Jesu si le sate i sang hi. Tua i san thuphate tawh eite lungdam tak le kipak taka a ciah ding i hi hi. Biakinn pan i pusuah tak ciangin ah eite pen Topa Jesu si le sa a sangte, Pasian i tanu tapate hi hang, Khristiante hi hang ci-a i upnate nuntakpih ding a, lungdamna le kipakna tak tawh eite inn lam zuanin a ciah dingte i hi hi. Tua manin ah Missa biakpiakna i man tak ciangin maigum ngeungau in ah mi mudah khat, a heh khat, a thangpai khat banga hi ngeungau a ciah ding hi loin ah lungdam le kipak a Pasian thuphate i ngahnate tungah lungdamna i lahna in ah maitai siuseu in ah eite inn lam a zuan dingte hi hang. Inn a zuan lote, nasepna mun a zuante, khualzin gamvakte in zong tuni a biakpiakna sungah i ngah thuphate hangin Topa tungah lungdam ko in kipakna tak tawh inn lam a ciahte i hih nadingin ah, Missa biakpiakna i kihel simin eite in ah i thuphate i nuntakpih nadingin ah hanciam ciat ni.